Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, đah mơ̆ pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtô hrăm brơi kơ ƀing sư sai, wĭ wang rơgao, khul gum gŏp sư sai khăp kơ lŏn ia tring Trà Vinh, mă bruă hơdai rơgơi lŏm mơta, pơthâo mŭt dŭm hơdră pơtô pơtep ƀơi dua tơlơi mă bruă, Phật học hăng hơdră hrăm phổ thông. Rơngiao kơ tơlơi bruă pơtô gŭn juăt, lĕ sang hră trung cấp Pali Khmer, hmâo tơlơi bruă pơtô brơi phổ thông. Khul gum gŏp sư sai khăp kơ lŏn ia, pơtrŭt dŭm čô ƀơi anăm kơ tring, pơgơ̆r dŭm tơlơi bruă pơtô hrăm, djơ̆ klă hloh hăng tơlơi dưi, pơglaĭ brơi tơlơi kiăng hrăm hră kơ ƀing sư sai, hrăm hăng ƀing ană amôn, amăng kual anăm kơ čô. Tơlơi bruă pơgơ̆r dŭm tal pơtô tui anai, djơ̆ nao kơ tơlơi hrăm phổ thông, hrăm hăng ngă pơjing rai, lŏm mơta tơlơi mă bruă pơtô hrăm, ƀơi dŭm tơnŏk čô, hrăm hăng gum brơi dŭm tăng sinh, ƀing mơmuai sang hră, hmâo thim tơlơi thâo hluh brơi djơ̆ klă, pơglaĭ brơi tơlơi bruă hrăm pơjuăt hăng tơlơi mă bruă tơdơi anai. Mơ̆ng soi, tơlơi bruă pơtô hrăm, pơtô giáo lý, nanao dưi hmâo čô Khmer lăng yom, hăng djă kơjăp tơlơi bruă pơgơ̆r. Hrơi anai, tơlơi mă bruă pơtô hrăm ƀơi dŭm čô, ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ tơlơi bruă pơtrŭt, samơ̆ ăt dŏ hmâo tơlơi pơprăp đen tơnhen, hăng pơgơ̆r dŭm anih pơtô, yap tŏ hmâo tơlơi klă kơjăp biă mă. Hrăm hăng tơlơi hrăm gah boh hră Khmer, tơlơi Pali, giáo lý, dŭm čô ăt dŏ lăng yom pơgơ̆r lu hơdră pơtô hrăm, tơlơi pơhrăm hăng tơlơi sĭt nik yŭn anai amăng tơlơi hơdip, kar hăng pơtô tơlơi Anh, tin học ứng dụng, ƀôdah dŭm tơlơi thâo hluh kơ tơlơi bruă ƀŏk prŏ gŭn juăt. Tơlơi bruă pơtô dŭm khoa học djơ̆ nao kơ tơlơi hrăm phổ thông, hrăm hăng ngă brơi jing lŏm mơta tơlơi mă bruă pơtô hrăm ƀơi dŭm čô, hrăm hăng gum brơi ƀing tăng sinh, ƀing mơnuih hrăm hră, ƀing mơmuai sang hră, pơprăp thim dŭm tơlơi thâo hluh djơ̆ klă, pơglaĭ brơi tơlơi kiăng hrăm hră, hrăm hăng bruă ngă tơdơi anai. Anai lĕ, anih pơtô tin học cơ bản ƀơi čô Silatro Thơmotol, ƀơi phường Tơrpăn, plơi prŏng Trà Vinh, tring Trà Vinh. Pă thŭn rơgao, rơngiao kơ pơgơ̆r dŭm anih hrăm boh hră Khmer, tơlơi Pali, čô Silatro Thơmotol dŏ pơgơ̆r thim lu anih hrăm tin học cơ bản hăng tin học văn phòng, brơi kơ ƀing chư tăng, hrăm hăng ƀing ană amôn Phật tử amăng hăng rơngiao kual anăm kơ čô. ដោយការចលនាសាមគ្គីពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំ ហើយខិតខំប្រឹងប្រែង ដូច្នេះទៅមាន Mă mơ̆ng tơlơi bruă iâu pơtrŭt, gum gŏp, mă mơ̆ng thŭn anai, kăn kâo thŭn dih, hrăm hăng tơlơi gir kơtir kơ ñu čô, dưi ngă pơjing rai tơlơi ngă hơen, brơi kơ ƀing ană plơi Phật tử, ƀuh tơlơi gum djru kơ ñu čô amăng tơlơi bruă pơtô hrăm, pŏk dŭm anih pơtô hrăm hră, mă mơ̆ng boh hră Khmer, truh pơ tơlơi Pali, giáo lý, kơnăm mơ̆ng tơlơi gum djru, pơgop mŭt kơ ană plơi đaŏ Phật, dưi djă kơjăp dŭm anih pơtô, phŭn lĕ dŭm anih hrăm tin học. ភាសាបាលីក្តី ជាពិសេសគឺថ្នាក់រៀន computer នេះឯង Ră anai, anih pơtô tin học ƀơi čô Silatro Thơmotol, dưi pơprăp 18 máy tính, yua mơ̆ng ƀing Phật tử pơgop mŭt, ƀing mơnuih hrăm lĕ, ƀing tăng sinh, ƀing mơmuai hrăm hră, ƀing sinh viên hmâo tơlơi kiăng, hrăm thim dŭm tơlơi thâo hluh kơ tin học văn phòng. Lĕ sinh viên chuyên ngành ngôn ngữ Khmer kơ sang hră Đại học Trà Vinh, Thạch Thị Ngọc Hân, mŭt hrăm amăng anih pơtô ƀơi čô Silatro Thơmotol, đah mơ̆ pơprăp thim dŭm tơlơi thâo juăt, yua tin học văn phòng, hăng thi chứng chỉ quốc gia. ព្រះសង្ឃដែលធ្លាប់រៀនជួយលោកឧទ្ទេសនាមឲ្យមកស្គាល់ Hlâo dih kâo ăt hrăm kơ tin học, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi thâo juăt đơi ôh. Ƀơi sang hră, hmâo ƀing sư pơthâo brơi rai hrăm ƀơi čô Thơmotol, kâo rai pơ anai hrăm thim, yua kơ tơlơi thâo hluh tin học kơ kâo dŏ tơdu. Kâo thâo tơlơi thâo juăt kơ tin học hmâo lu tơlơi dưi klă, yua kơ tơlơi hơdip ră anai, jeh rai jeh đĭ tui, kiăng ƀing ta hmâo tơlơi thâo hluh thim kơ tin học, sa tơlơi pơkŏn dơ̆ng, kâo pơmĭn, tơdah ƀing ta juăt djuai kơ tin học, jing amra hmâo tơlơi dưi klă hloh, amăng tơlơi mă bruă kơ ƀing ta wĭ wang pơ anăp kơnh. Ră anai, tin học ƀu djơ̆ phrâo phrang dơ̆ng tah kơ hăng lu mơnuih, lĕ gơnam yua klă biă mă, đah mơ̆ pŏk prŏng tơlơi thâo hluh, hăng pơpŭ brơi tơlơi mă bruă, bruă pơgơ̆r dŭm tal hrăm tin học cơ bản ƀơi čô, pŏk thim lu tơlơi dưi klă amăng bruă hrăm hră, brơi kơ ƀing chư tăng, hăng ƀing hlăk ai mơmuai ƀơi anih anăm. Phŭn lĕ, ƀing mơmuai hin tơnap, ƀu hmâo tơlơi klă đah mơ̆ hrăm ƀơi dŭm trung tâm. Mă mơ̆ng čô Bảo Môn, xã Đôn Châu, kual Duyên Hải, rĭm wơ̆t hrơi čuh klâo hrơi, tăng sinh Thạch Kơsol, bă kơ nao hrăm ƀơi anih hrăm tin học văn phòng ƀơi čô Svay Siam Chas, ƀơi xã Ngãi Xuyên, kual Trà Cú, tring Trà Vinh. ăt kar hăng lu ƀing mơnuih hrăm pơkŏn, hrơi mông mơ̆ng blung, tăng sinh thăč kơsol, dŏ hmâo tơlơi hling hlang biă mă, yua kơ tơlơi hrăm tin học, hăng tơlơi gum djru kơ ƀing nai, hăng tơlơi gir kơtir amăng tơlơi bruă hrăm hră, tăng sinh thăč kơsol, djă kơjăp laih dŭm tơlơi thâo hluh blung phŭn gah tin học văn phòng. Gru khŏm khăt khŏm lah ƀơ̆ng pê wơlia,ដើម្បីបើក សាលា computer ហ្នឹង ដើម្បី បង្រៀននៅ Mơak biă mă, gah tơlơi mă bruă kơ ƀing sư ka ƀơi čua Svay Siem Chas, pŏk dŭm anih pơtô tin học, đăm mơ̆ pơtô brơi sư sai, hăng ƀing ană amôn Phật tử. Boh tơlơi hrăm ăt tơnap biă mă, samơ̆ sư nanao gir kơtir hrăm, mă pioh dŭm tơlơi pơtô, lơ̆m ƀing nai pơtô brơi, hăng mă bruă yŭn anai, anŭn, dưi mă pioh dŭm tơlơi thâo juăt. Ăt kar hăng čua Si La Trô Thmô Tơl, anih pơtô tin học văn phòng ƀơi čua Svay Siem Chas, ngă pơhơr kơ lu lin ƀing tăng sinh, ƀing mơmuai sang hră mŭt hrăm. Anai lĕ thŭn tal pă, čua Svay Siem Chas pơgơ̆r tơlơi bruă pơtô tin học văn phòng brơi kơ ƀing čư̆ tăng hăng ană amôn mơnuih Khmer. Mŭt hrăm amăng anih pơtô, ƀing mơnuih hrăm amra dưi pơprăp brơi dŭm tơlơi thâo hluh blung phŭn gah tin học văn phòng. Truh ră anai, čua hmâo pơgơ̆r truh pơ păn tal pơtô tin học văn phòng brơi kơ ƀing čư̆ tăng, ƀing mơmuai sang hră. Tơlơi kơñăm prŏng biă mă kơ trụ trì lĕ, yua kơ ƀuh ră anai, ƀing čư̆ tăng hăng mơmuai sang hră, lĕ ană amôn kơ mơnuih Khmer, huĭ hmâo tơlơi klă, đăm mơ̆ mă pioh dŭm tơlơi thâo rơgơi gah công nghệ. Yua anŭn, nhà čua hmâo pŏk dŭm anih pơtô, gum brơi ƀing tăng sinh, ană amôn kơ mơnuih Khmer, hmâo tơlơi klă amăng tơlơi bruă hrăm pơtŏp, mă pioh dŭm tơlơi thâo juăt gah tin học, tơdơi anai, pơpŭ brơi tơlơi mă bruă hăng tơlơi hơdip dơ̆ng. ដើម្បីបានជាចំណេះទូបម្រើនៅក្នុងសង្គម សម័យហ្នឹងគឺជាសម័យបច្ចេកវិទ្យា គឺសម័យជឿនលឿន Ră anai lĕ, rơnŭk công nghệ, yua anŭn, rĭm čô ƀing ta, kiăng khŏm hmâo tơlơi thâo hluh gah tin học. Tơlơi pơkŏn dơ̆ng, tin học hmâo tơlơi yom prŏng biă mă, amăng tơlơi bruă kơñăm brơi gah bruă ngă, gum brơi ƀing ta mă bruă dưi tañ hmar hloh, djơ̆ klă hloh. យើងអាចធ្វើការបានយ៉ាងរហ័ស ច្បាស់លាស់ ពិតប្រាកដ និងត្រឹមត្រូវ ដូចជាក្នុងការគណនាជាដើម ចា៎ Hăng tơlơi čang kiăng, gum brơi ƀing čư̆ tăng, ƀing ană amôn Phật tử, dưi mă pioh dŭm tơlơi thâo juăt gah tin học. Rơngiao kơ iâu pơtrŭt tơlơi pơgop mŭt kơ abih bang. Nhà čua, dŏ mŭt hrăm hăng dŭm ƀing nai pơtô, đăm mơ̆ pơjing dŭm boh tơlơi pơtô, hăng hrơi mông pơtô brơi djơ̆ klă hăng rĭm tal pơtô. Tui anŭn, hơdră pơtô, dưi pơdăp pơdă djơ̆ klă, gum brơi ƀing mơnuih hrăm, mơ̆ng ñu đăm mơ̆ mă pioh dŭm tơlơi hrăm, hăng ngă bruă dưi jai, dŭm tơlơi juăt juai ƀơi máy tính. Nói chung là khi mà tôi nhận trách nhiệm là tôi dạy Laĭ hrăm, lơ̆m čơkă bruă jao pơtô ƀơi čua, jing tơlơi thâo hluh kơ ƀing tu sĩ, hăng ƀing cư sĩ ƀu hmâo tơlơi mơdơ̆ pơhrăm. Samơ̆ lơ̆m tơlơi bruă pơtô ƀơi trung tâm, kâo ăt hmâo dŭm tơlơi thâo hluh, đăm mơ̆ pơtô brơi ƀing sư, ƀing ayŏng adơi cư sĩ, dưi mă pioh, đăm mơ̆ dưi nao pơthi ƀơi trung tâm, đăm mơ̆ ƀing adơi, hrăm hăng ƀing sư tơdơi anai, hmâo ƀăng, đăm mơ̆ kâo mŭt amăng dŭm anih apăn bruă, brơi klă rơhao hloh. Xin vào làm việc các cơ quan nó thuận tiện hơn. ក្នុងមួយសប្តាហ៍ហ្នឹង គឺអាត្មាភាពបែងចែងជាពីរវគ្គ Rĭm wơ̆t hrơi tơjuh, čua Svay Siem Chas, pŏk dua anih pơtô. Anih pơtô tal sa, hrăm lơ̆m hrơi sa, hrơi klâo, hrơi rơma. Anih tal dua, hrăm hrơi dua, hrơi pă, hrơi năm. Kơnơ̆ng kơ anih tal dua, phŭn lĕ, pơtô brơi dŭm tơlơi hrăm blung phŭn. Anŭn anih tal dua anai, yua sư git gai, pơtô brơi dŭm tơlơi hrăm blung phŭn. Tơdah ƀing mơnuih pă, kiăng djă kơjăp dŭm tơlơi hrăm, jing pơplih mŭt nao amăng anih tal sa, đăm mơ̆ čih anăn đăm mơ̆ thi tốt nghiệp. ជូនចូលថ្នាក់សាលាទី 1 ដើម្បីយកទៅប្រឡង Pơlôč tal hrăm, ƀing mơnuih hrăm dŭm tơlơi pơkă, hăng djă kơjăp dŭm tơlơi hrăm, ăt kar hăng dŭm tơlơi thâo juăt, yua tin học văn phòng. Nhà čua, amra gum djru brơi đăm mơ̆ pơthi chứng chỉ quốc gia, ƀơi trung tâm ngoại ngữ tin học Victory, kơ sang hră Đại học Trà Vinh. សមណសិស្ស បើសិនជាការសិក្សារៀនសូត្ររយៈ Ƀing mơnuih hrăm, hrăm mă mơ̆ng sa blan ha mơkrah, truh pơ dua blan. Tơdah tŭm tơlơi pơkă, jing amra čih anăn đah mơthi. Truh ră anai, čua dưi pŏk păn tal pơtô. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ hmâo pă tal pơtô, čih anăn đah mơnao thi. Yua kơ dŭm thŭn hlâo, yua tơlơi tĕk djơ̆ kơ tơhnal kheng ruă. Yua anŭn ƀu dưi čih anăn đah mơnao thi. Anŏ yua ba glaĭ kơ tal pơthi. Lĕ mrô yap ƀing mơnuih hrăm, dưi thi hloh. Lĕ hmâo mrô pơkă tŭ 90%. Rơngiao kơ pơgơ̆r dŭm anih hrăm djơ̆ nao gah tơlơi hrăm phổ thông. Dŭm thŭn rơgao, čua Svay Siem Chas, dŏ pŏk anih pơtô mỹ thuật hoa văn Khmer, brơi kơ ƀing sư sãi, ană plơi Phật tử ƀơi anih năm. Anih hrăm, yua Đại đức Thach Sa git gai, čih pơthâo dŭm boh tơlơi hrăm, hăng pơtô pơtep brơi ƀing mơnuih hrăm, gah tơlơi hrăm amăng hră pơar, hrăm amăng mă bruă yŭn anai. ក្នុងកម្មវិធីរៀនផ្ដោតសំខាន់គឺ Ti 1 kơ ka kơƀun, kơnat. Hơdră pơtô lăng jăm truh pơ tơlơi bruă hrăm amăng hră pơar, dŭm pơngă prŏ phŭn lĕ, dŭm pơngă prŏ blung phŭn. Rơngiao dơ̆ng, tơlơi bruă ngă bruă Yuan anai, ƀing mơnuih hrăm amra ngă bruă dŭm pơngă prŏ blung phŭn brơi rơđah. Yua dah, tơdah ƀing mơnuih hrăm djă kơjăp laih dŭm rơa prŏ blung phŭn, tơdơi anai dưi ngă bruă Yuan anai. Kơ yơng tơngai kroi kơ ach tênh tui tui kơ mơ̆n, tơl kơ ƀač đeh. Ƀing mơnuih hrăm lĕ ƀing hlăk ai, ƀing tăng sing ƀơi anih anŏm, hăng tơlơi čang rơmang kiăng mŭt hrăm wai lăng djă pioh, hăng pơđĭ tui dŭm tơlơi klă hiam kơ mỹ thuật gun juăt kơ djuai mơnuih. Trần Khánh Dung lĕ sa amăng ƀing họa sĩ mơnuih Khmer, hlăk hăng pơsit brơi laih tơlơi yom kơ ñu amăng giới mỹ thuật ƀơi Trà Vinh kơ tơlơi bruă čar rup sơn dầu. Mŭt hrăm amăng tal pơtô anai, pô họa sĩ hlăk ai anai čang rơmang tŏ tui mă pioh, pơthim mŭt dŭm tơlơi thâo hluh kơ mỹ thuật, dŭm pơngă prŏ Khmer, đah mơ̆ pơđĭ glông tơlơi thâo juăt, hrăm hăng sui sueh thim kơ tơlơi pơčeh amăng tơlơi mă bruă. Pơčeh kơ teh yơng thua nơ, kỹ thuật čar prŏ rup sơn dầu, rup đah mơ̆ triển lãm ñu phara, ñu kiăng kơ tơlơi pơmơ̆n amăng pran jua, kơ kỹ thuật, kơ tơlơi pơčeh đah mơ̆ pơjing rai gơnam, pơgah čar rup ƀơi čua, phŭn lĕ čar rup kơ Đức Phật, hăng tơlơi ruai djơ̆ nao kơ tơlơi đaŏ. Rơngiao kơ pơtô hrăm ƀơi sang hră, kâo ăt sui sueh thim kơ mỹ thuật čar ƀŏk prŏ Khmer. Ră anai, lơ̆m lăm mơ̆t, kâo nao hrăm thim ƀơi čua Svay Siam Chas, ƀơi kual Tra Cũ. Ƀơi anŭn, ƀing đại đức hlor đah kơ mỹ thuật čar ƀŏk prŏ Khmer pơtô pơblang brơi kâo, ƀrư̆ ƀrư̆ kâo ăt pơkơjăp tui, hăng thâo hluh thim. Hơi kơt, pơng rien yơng tơ yơng kăn tơ ih tha ri čơmrơn mơ̆n tĕč mơdŏng, mơ̆n tĕč mơdŏng. Đah mơ̆ pơđĭ tui tơlơi bruă pơtô hrăm amăng sư sãi, wĭ wang rơgao, khul gum gŏp sư sãi khăp kơ lŏn ia tring Trà Vinh, hơdră rơgơi pơkra glaĭ, pơthim mŭt amăng hơdră pơtô ƀơi dua tơlơi mă bruă Phật học hăng hơdră pơtô hrăm phổ thông. Rơngiao kơ tơnŏk pơtô gun juăt, lĕ sang hră trung cấp Pali Khmer hmâo pơtô dŭm tơlơi pơtô phổ thông, khul gum gŏp sư sãi khăp kơ lŏn ia, dŏ pơtrŭt dŭm čua ƀơi anih anŏm kơ tring, pơgơ̆r dŭm tơlơi bruă pơtô hrăm djơ̆ klă hăng tơlơi dưi, pơglaĭ brơi tơlơi kiăng hrăm pơjuăt kơ ƀing sư sãi, amăng ƀing ană amôn amăng kual anăm kơ čua. Bruă pơgơ̆r dŭm anih pơtô tin học, pơtô kơ mỹ thuật ƀŏk prŏ, ƀu kơnơ̆ng kơ ngă pơthim mŭt jing lu mơta tơlơi bruă pơtô ƀơi dŭm čua. Samơ̆, dŏ pŏk brơi dŭm tơlơi dưi klă amăng bruă hrăm pơjuăt, pơprăp thim dŭm tơlơi hrăm phổ thông brơi ƀing tăng sing, ƀing ană amôn Phật tử Khmer ƀơi anih anŏm.